Tus muam. Nyob zoo os. Nej nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob pem Xeev tuaj. Xeev tuaj los? Tuaj rau no tuaj tsheej hnub no los? Tuaj txog nag hmo ces hnub no yog hnub thib ob. Ua yog. Thov txim ntau pas tas kuv pom koj hais kwv txhiaj tau zoo kawg li, kuv tsis tau paub koj lub npe thiab es koj pab qhia me ntsis txog koj tus kheej yom. Nyob zoo os, ntawm no kuv lub npe hu ua Kab Zuag, kuv yog xeem Yaj os. Kuv kuj yog ib tug ntxhais nyiam hais kwv txhiaj los yog tias nyiam peb Hmoob li kev cai Hmoob thiab. Zoo siab ntau na. Koj muaj tsawg xyoo los Kab Zuag? Kuv muaj 27 xyoo os. 27 xyoo los yom? Zoo siab ntau hnub no tau, kuv tuaj ntawm lub tshav pob no tau ntsib koj. Koj twb hais kwv txhiaj los tau ho ntev lawm os? Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej nyiam kwv txhiaj puag thaum es kuv muaj lub hnub nyoog 12 lub xyoos los ces kuv yeej nyiam nyiam yom. Ces kuv me nyuam ntxhais los kuv pheej nyiam nyiam hais ces kuv yeej hais ua si thaum ntawd los lawm tab sis mas kawm kawm ntawv thiab ces kuj tsis muaj sij hawm los hais li yom. Ces thaum yus yog hluas nkauj los kuj tsis tau tias yuav mus hais kwv txhiaj rau ub rau no thiab. Ces kuj mus ua neej ib zaug na, kuv na kuv muaj neej ib zaug. Ces tam sim no kuj ho tsis muaj neej lawm ces rov qab los no ces rov qab los xwb toj hais kwv txhiaj lom zem rau tsiab peb caug los ho hais tso YouTube sawv daws mloog. Yog li ntawd koj twb hais kwv txhiaj tso rau hauv koj tshooj YouTube ho ntev no lawm? Kuv yeej hais xyoo 2018, 2017 toj 2018 los lawm. Ua yog, thov txim ntau, kuv ho tsis tau pom koj thiab tsis tau paub koj li yom, qhov no kuj yog thov txim ntau thiab. Tab sis mas koj hais kwv txhiaj, muab hais ces koj yog peb ib tug ntxhais Hmoob uas txawj hais kwv txhiaj tshaj plaws puas yog? Kuv kuj tsis yog tus txawj tshaj plaws thiab tab sis mas yeej hais tau li peb sawv daws hais thiab. Rau qhov tau kuv hais li ntawd los pas tas kuv mloog thaum uas koj nrog kuv tus phooj ywg pas tas hais yom, ces neb kuj hais tau zoo kawg li, kuv thiaj los xam phaj koj me ntsis. Rau qhov tias neb yeej hais tau tu siab thiab hais tau kho siab kawg li. Ua tsaug. Ua tsaug ntau thiab. Nim no yog li ntawd, tuaj no tuaj nrhiav tus hlub los yog tias tuaj pov pob ua si los yog tias tuaj muaj ngas li cas lawv ntiav koj tuaj los yog li cas? Ok, hais txog ntawm nej lub tsiab peb caug Xeev Kej no ces kuv tuaj ua si xwb os. Tab sis mas kuv kuj muaj ngas tuaj rau tom Loob Xam os. Peb tuaj hais kwv txhiaj thiab peb tuaj muaj ngas lawv caw peb tuaj rau Loob Xam yom. Ces peb kuj tuaj hnub vas thib 25 ces vas thib 25 tas los peb tuaj, ces xaus rau vas thib 29 ces nag hmo thiaj nqis los rau hauv Vias na. Yog li ntawd xyoo no koj hav tsawg lub ngas xwb os, raws li koj cov ngas koj mus hais kwv txhiaj saum ves thi? Kuv lawv kuj caw kom mus sab pem Npos Kiaub thiab Luam Hab Maas thiab mus Thaib teb thiab tab sis mas nws tsis xab duaj rau kuv yom, rau qhov tias vas thib 18 los no ces kuv muaj ntsis tsis xab npais mob qa mob taub hau na yom. Ces mus deb deb ces zoo nkaus yus ib leeg ob leeg mus ces kuv kuj tsis xav mus thiab ces kuv tsis mus. Ces kuv tuaj rau Loob Xam, kuv tawm ngas rau Loob Xam xwb, ho cov nyob rau sab Npos Kiaub thiab Luam Hab Maas los yog cov mus Thaib teb ces kuv tsis mus lawm. Rau qhov tias kuv tsis zoo neej ces mus tsis tau. Yog li ntawd tam sim no koj nyaj zoo neej lawm thiab puas yog? Los tau ob hnub no noj noj tshuaj rau kuj ok. Yog li ntawd ces zoo siab ntau, xyoo tshiab lawm, thov kom nim no koj tus ua niam laus los koj hais kwv txhiaj rau peb sawv daws tau mloog los kom tsis muaj tias vam meej zuj zus thiab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, xyoo tshiab lawm zoo siab tau ntsib koj na. Ua li os, ua tsaug rau koj thiab. Thiab thov kom koj hais ib lo lus faj rau peb ib tsoom saib sawv daws yom, koj puas muaj lus hais me ntsis os? Muaj kawg os. Ntawm no kuv yog Kab Zuag, tej zaum nej txhia kuj paub kuv lawm tab sis ib txhia kuj tsis tau paub os. Kuv kuj muaj tshooj YouTube sau tias Kab Zuag Yaj Channel thiab yog nej ho nyiam kuv ua movie kuv yeej ua movie thiab. Hais kwv txhiaj los yog hu nkauj tso rau hauv thiab yog nej leej twg ho nyiam kuv cov movie los yog kwv txhiaj los yog nkauj no ces nej pab mus kaum tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab mus nias lub tswb rau kuv tso video nej thiaj li pom thiab. Kuv zoo siab tias hnub no tseem los ntsib tau tus nus ntawm no, nws yog ib tug neeg hais lus zoo thiab nws tseem los noog txog kuv peb kev cai Hmoob. Kuv qhia rau nej tias xav faj ib lo lus rau peb cov tub cov ntxhais txawm peb lub teb chaws vam meej npaum li twg lawm los thov kom peb ho tig rov qab los khaws peb li Hmoob keeb kwm, xws li yog kwv txhiaj, qeej, thiab ncas, raj, ntaus twj lub tej ntawd nws yog peb li Hmoob txuj ci, nws yog lwm haiv neeg ua tsis tau, yog peb haiv Hmoob thiaj ua tau. Kuv xav kom peb txhob muab peb li kev cai Hmoob tso pov tseg, vim peb kev cai Hmoob ib qho yog peb tsim tawm ntawm peb lub tswv yim thiab peb teej tug Hmoob los. Es xav kom peb cov tub ntxhais leej twg nyiam xyaum kwv txhiaj los kav tsij xyaum thiab. Peb yeej muaj ngas mus txhua txhua 30 lawm yeej caw suab kwv txhiaj nrog thiab ces kuv xav kom sawv daws los koom tes rau peb lub suab kwv txhiaj thiab. Yog li ntawd tus muam, kuv thov noog koj me ntsis, yog hais tias muaj cov ntxhais Hmoob lawv ho xav kawm kwv txhiaj no koj ho puas muaj qhov xam maj hais tias koj yuav qhia tau rau lawv thiab? Ok, kuv yeej tsis yog ib tug txawj txawj thiab, tab sis hais txog kwv txhiaj xwb ces yog yuav qhia xwb qhia tau, yog leej twg ho nyiam xav kawm los yog tias xav paub kwv txhiaj yom, los yeej qhia tau vim hais tias kwv txhiaj no yog koj muab sau ua lus ua ntawv los yeej paub thiab. Ces kuv xav kom hais tias yog leej twg nyiam los ho los kawm thiab. Yog li ntawd tus muam, yog li ces koj pab qhia koj tus Facebook rau kuv yom puas laib? Laib kawg. Kuv tus Facebook sau tias Tsis Muaj Hnub Tso Yaj os. Kuv tus xov tooj yog 0304338989. Leej twg ho xav noog kuv dab tsi thiab ho xav paub dab tsi los ho hu rau kuv tau os. Tus muam, koj tus Facebook koj daim duab profile ntawd koj yeej tso koj kiag xwb puas yog? Kuv yeej tso kuv xwb os. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv ntsib tus muam Kab Zuag, xeem Hmoob tsi no Kab Zuag? Kuv yog xeem Yaj. Ok, tus muam Kab Zuag xeem Yaj, nws yog ib tug muam uas txawj hais kwv txhiaj thiab txawj hu nkauj thiab txawj ua movie. Yog tias leej twg xoom cai xav uas tau nws mus ua movie los yog tias mus hais kwv txhiaj, nws xam maj hav ngas, tab sis yog tias nej leej twg saib muaj qhuam xoom cai hais tias xav tau nws mus hav ngas rau nej no ces nej tiv toj rau nws hauv Facebook los yog tias raws li nws tus Facebook los yog tias tuaj saib, pab mus subscribe rau nws tus tshooj channel YouTube thiab. Es zoo siab rau xyoo tshiab no, nim no peb sawv daws mam li sib ntsib dua thiab. Ib qho tom ntej no thov ua tsaug ntau ntau rau tus muam Kab Zuag Yaj, nws muaj lub peev xwm uas qhia peb kab li kev cai Hmoob xws li yog hais kwv txhiaj tshuab qeej tshuab ncas ib yam li nws hais na. Yog, kuv yog ib tug poj niam xwb tab sis kuv kuj ncas tej mas thiab qeej thiab raj tej kuv tshuab tsis tau tab sis kuv yeej paub pes thiab paub mloog thiab. Kuv txawj zaj tshoob thiab txawj hais kwv txhiaj. Ces zaj tshoob thiab yom? Yog leej twg ho xoom cai xav paub, cov txiv neej ho xav kawm los kuv qhia tau rau sawv daws thiab. Yog li ntawd, tus muam koj nyob pem xeev Khuam, koj nyob qhov twg lub zos twg os? Kuv nyob rau Mws Noov Hem os, peb lub zos hu ua Pham Npooj. Tab sis no kuv yeej tuaj nyob rau hauv Phoo Xab Vam. Kuv yeej tuaj nyob hauv Phoo Xab Vam tau peb lub xyoo no ces kuv nyob rau ntawm Tab Laj Peb Xab. Koj nyob ntawm Tab Laj Peb Xab koj ua txog dab tsi xwb os tus muam? Ob xyoos tas los no ces kuv kawm xaws khaub ncaws thiab kawm xoom xuaim los yog tias tha ntsej muag thiab xaws khaub ncaws, tab sis kuv kuj kawm tiav lawm ces kuv ho los ua movie thiab los ua video rau hauv YouTube no lawm ces tsis tau mus ua li ntawd lawm. Yog, ces ntawm Tab Laj Peb Xab ces tam sim no koj yeej tseem nyob los yog tias koj tsis nyob lawm? Tseem nyob. Koj muaj khoom thiab los puas yog? Kuv tsis muaj. Koj tsis muaj puas yog? Kuv tsis muaj khoom. Ok. Yog li ntawd ces ib tsoom saib sawv daws, raws li kuv hais na thiab li tus muam Kab Zuag Yaj nws tau qhia peb sawv daws, nej xoom cai yog tias xav hav ngas, xoom cai txog nws no ces hu xov tooj rau nws na, peb mam li sib ntsib dua. Thov nyob zoo zoo siab rau peb tus muam Kab Zuag na. Nyob zoo rau koj thiab nyob zoo rau cov phooj ywg cov fan sawv daws thiab, ua tsaug. Ua tsaug na. Ua tsaug. Tsuas cas.